Pemirsa, belasan rumah warga dan lapak pedagang di Gresik rusak parah akibat diterjang angin kencang. Meski tidak ada korban jiwa maupun luka, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Sejumlah lapak di Kompleks Pujasera, Desa Kedung Rukem, Kecamatan Benjeng, Kabupaten Gresik ini rusak akibat diterjang angin. Belasan rumah warga juga atapnya berterbangan disapu angin kencang tersebut, termasuk sebuah kubah masjid juga menumbangkan pohon di wilayah Balong Panggang. Warga sempat panik dengan bencana angin tersebut, selain berlangsung cepat tapi anginnya sangat kencang sehingga membuat ketakutan warga. Terjangan angin kencang tersebut sempat terekam video amatir warga. Setelah angin mereda, warga langsung berusaha membersihkan puing-puing rumah mereka yang diterjang angin kencang tersebut. Kerusakan untuk di desa kami sendiri di Kedung Rukem cuman Pujasera ini Pak. Untuk yang jalan-jalan kemungkinan ya pohon-pohon itu, ranting-ranting yang banyak yang patah. Pak, total kerugian ini diperkirakan mencapai berapa Pak? Untuk di Pujasera sendiri di perkiraan 130-ratusan juta lah. Pihak BPBD Kabupaten Gresik hingga kini masih melakukan pendataan dan penanganan korban yang terdampak angin kencang tersebut. Kerugian akibat angin kencang mencapai ratusan juta rupiah. Dari Gresik, Agus Ismanto, iNews melaporkan.